2009 ani parao saitol hoi bolso minai aro sini borom genang tabu kethang kini ni present president Sar Bijoy Kumar Rangkholni yak bai ang 16 Jun 2000 ang regional puilani movement khaimani abani tia sanani musungo takuk tai bukuk song nung was a warriors always a warriors anani gangkai chung tamu khainale nang abo chung puila ma bujinai tini gobang ma chung rashtratik dolan no takuk tai bukuk song ak basabai hun basabai nini rabar charabai femlok jakte tini o condition chung kalai kong karon chung was a warriors all a warriors ni khapi chung samu khlaiani bagai tini divide and rule policy ni kulugai chung tong takuk tai bukuk song ang tini sanal muchungo judi no was a warriors always a warriors anani gangkai nini activities tai nini o wansumu abo stir khai maton nai takuk tai bukuk song ang tini nuo gobang maoro chung bai chung bulai nani toklai ren bagai chokran to gobang ma takuk kalai tong ini ang sanani muchungo manage peace khnawai chini borom ganang EMJ baburanjan ni kok khnawai belai khena to khunangai tong takuk tai bukuk song kok borok bai koburu prai 90% mili tong phia chung jara molsom halam tong nai ro 0% phono kok borok bai molsom ko halam ko bilia hai phono chung kok borok language di bagai chu fight khai chini bol kham bujagai tong takuk tai bukuk song out of it sabdan ma tong nai chung chini naharu greater Tripura land mayasak chung chupa chore sing khano nangai takuk tai bukuk song gobangma oro chung nugo বিশেষ ভাবে আং দলাই নিব কিসা ককসানি মুচুং takuk tai bukuk song buila ani রাজনৈতিক জীবন 2003 হইতে 2008 অবধি চুং আঞ্চলিক চুং বিকে রাংখল 5 বছর চুং এমএলএস নামকা আমনি পরে 2008 হইতে 2013 পর্যন্ত বড় এমএলএস নামকা শুধু আমবাসাইয়া চিনি দলাইও প্রায় এসটি 4টা সিট তম takuk tai bukuk song 4টা সিট হবো তাখলাই 2023 3 জন এমএলএ দখলে চুং ভুনুই কা takuk tai bukuk song abono was a warrior always a warrior aboni orthoro takuk tai bukuk song ar loge amtini salai je chungno gobang basabo pahari chung yes chung pahari no chung o pahar no tongo chung o pahar no tongo o pahar o hakai o hapung kuchu tomai no chung oloni bolong di chamung chawoi bolong di tuisa tuimani a chawoi chini chuchu song chini bora song tuimani o pahar thui thamai ka takuk tai bukuk song ang bagai chini chuchu songni o phola tabu puchung no pitingai tongo o pahar no kem chugo segai mangala judi segai nani gandai borok kathang tongai mangala takuk tai bukuk song o pahar chini o pahar o ADC elaka chini no nai abuno greater Tripura land no nai takuk tai bukuk song ang bagai chungabo chung abun bagai was a warrior always a warrior nang nai ai kai sampai ka kong salai takuk tai bukuk song chungno Maharashtra ni tuidul Mumbai tini bangma khalsa oi neta kaham chehra noi belai khena ani khap chang ka takuk tai bukuk song mane chung 2000 ni simi je rashtratik khlaimani bisingtai chini original patto 3-4 টুকরা khlaimani pore tini 2023 hai na hai ang borom ganang gori songkon no nukka borom ganang butu no nukka borom ganang onimesar no nukka borom ganang gabama chini ei Mewar Kumar Jumartia Somo Nuka, Abaru Thansa takuk tai bukuk song. Age chuno bidan ko khlaimani, diwan and rules policy khlaimani, piring korai khlaimani no, tini bubagani bisingtai, thansa oi, leader rong makham chehra oi bagai, ani kha belai tongthoka, ambagai brand bagai bal thaya bakok langai takuk tai bukuk song. Armai angkok bisisalia, karon ora chini senior most leader tobang masalai tongko, brong ni khokti chu kaham kok khanalai nai, abuno anglayo was a warriors always a warriors ngani gangkai chung thansa kai ma tongnai tai chin harmu ek ma tongnai Maharashtra Bhubagra tai greater Tripura land chung 100% to fly to nai ini sawino ai